le le no, ntxawm ntxawg ua nrov. Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ntsib si peb sawv daws tuaj mus hlais nplej na, tuaj mus pab phooj ywg hlais nplej puag nraum npab npua no na. Ces peb sawv daws sib sib caum pais ua ke na. Peb twb nyob saum tsheb no, peb mam li tsom rau nej saib na. Peb tuaj txog na, tuaj txog ntawm phooj ywg nkawd lub tsev liaj xwb os, tsis tau txog cov liaj na. Nkawd lub tsev liaj nyob no, tsis tshua nyob ces fab fab xwb. Peb tuaj npaum li no leej na. Tuaj txog ces npaj liag ces peb yuav mus hlais nplej na. Nplog tej no lawv twb hlais tag lawm. Nkawd lub liaj nyob rau sab puag tim es qhov tid na, qhov qis zog tid. Muab cov khoom suav nqa kom tas rau hauv tsev no peb mam mus tim liaj. Pais nqa liaj peb mus na. Me ntxhais, nqa liaj peb nqa, peb mus. Nqa, xyov a, xyov puas muaj khob hauv dej a. Hais kaus mom khuam tag, muab kaus mom khuam koj na. Pais me ntxhais nqa liaj peb mus pais. Dej ces kom ib pliag ib tug kwv kiag taub dej pais puag tid. Nej nqa khau looj thiab los? Ab Huam, xav xav nuv ntses ces Ab Huam nqa cua nab thiab nqa npem tib si thiab na ces Ab Huam tuaj nuv ntses. Saib koj tus ntses ho. Qhov twg na? Ua, kaj nkawg yog. Tos koj cia cia siab tuaj nws twb nuv lawm ib ntses os ntxawg. Twb nuv lawm ib tug ntses os, tus ntses qav, tus ntses leev os tus ntawd. Kaj nkawg yog li khua tuam thiab nuv ib chim kom peb laib su na. Koj mus nuv puag nram tus kwj dej loj loj nrad tos peb na. Nuv ntawm koj, ntawm koj maj yog nuv ntawm koj los. No lawv tuam choj mus rau sab puag tim liaj tid na. Me ntxhais laib liaj los laib liaj ces pais. Mus na, nrog peb mus hlais nplej na. Nres tsheb puag sab tim no ces mus ko taw mus xwb. Ob tug tub no tuaj nuv ntses thiab. Nyiam nyiam ntses li. Cov me phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, ntev ntev tsis tau los ntsib nej hauv YouTube no li os. Twb yog niaj hnub tsom tsom peb ua noj haus ua ub no xwb ces tsam nej ho tsis xav saib thiab no ces kuv thiaj tsis tshua tsom rau nej saib na. No ntev ntev muaj ib qho dab tsi mus qhov twg li cas no ces kuv mam li tsom nej saib xwb los nej txhob xav li cas na. Saib peb cov nplej na, nplej txua na no. Tag nrho qhov no puag pem ub pem, Tseem dhau ntawd puag pem toj thiab na, tsis yog kawg ntawd xwb na, tseem dhau qhov no puag pem thiab. Hnub no seb peb hlais puas tas na. Lawv xav hlais ze ntawd los no ces peb puav ze koj ces lawv hlais ze ntawd los los tau mas. Ua cas? Muab liag kuv los. Nyob zoo no ces peb tuaj hlais nplej cov phooj ywg liaj na es nrog peb hlais nplej ua ke, los saib peb hlais nplej ua ke na. Nrog saib seb peb hlais nplej ua ke na. Tej koog no twb vau vau thiab os. Cua hlob nws zoo zoo ces nws vau thiab. Tuaj txog nkaus ces duav muaj ntsis ntev na. Es nyob twj ywm nram no tos. Tus ntxhais Nkauj Xwb hlais nplej. Tuav rov qab os, yog tsis tau txawj hlais nplej tiag tiag. Es hlais li ntawd tuav li ntawd mas. Lawv tuav li koj thiaj yog. Xyaum na. Tsis yog, yus tsum tuav no, saud. Tuav li koj thiaj li os. Hlais deb deb hauv lawm. Peb pib hlais nplej kiag ntawd. Zoo zoo hlais li na. Rau loos tis Nkauj Xwb, muab loos tis hle cia Nkauj Xwb. Zoo hlais li. Peb hlais ib pliag no ces tag npaum li no xwb na. Tag npaum li no ces tab tom hlais mus rau pem toj no thiab. Pem toj no ces pom tag nrho cov nplej no puag pem tus laj kab dub dub puag pem. Hnub no peb hlais kom tag nrho phab no puag pem na. Caum saib peb hlais nplej seb peb hlais puas tas na. Puag pem es pem pawg pem ces yog Nplog li xwb tiam sis peb li txij ib nyuag nram hav zog no. Tus ncej laj kab dub dub puag pem los puag nram no na. Luag tej twb hlais tag, luag tej twb muab tso tso rau nej saib os, tiam sis peb tsis tau hlais nplej ces peb ho tsis tau tso peb li rau nej saib thiab na. Ces nej ho caum ho saib saib peb li thiab. Phauj Mas Yam nkawd ua teb nplej thiab ne, ua teb nplej puag pem Kha Hoo thiab ces no mus ua cov pem tag los tiam sis mas no los los nag ces thiaj tsis tau tuaj hlais na. Tab tom ncaj los los nag ces tsis tau hlais, tos kom tshav ntuj mam hlais no ces hnub no los los nag txog li nag hmo thiab hnub hmo yav tas los ces los los nag ces hnub no ntxim li yuav tsis los nag ces peb tuaj tuaj hlais nplej puag yam li. Ab Huam thiab Nkauj Xwb thiab Ab Muaj lawm. Peb tug no tseem me me aiv tiam sis mas twb muab lawv coj tuaj xyaum hlais nplej thiab. Me Huam, koj tsis tso tig li Ab Muaj li na los? Tso ua ke nrog Ab Muaj li, koj tso tig sab pem nrog Ab Muaj li kiag xwb. Hlais txog pem toj no na, hlais tau npaum li no na, twb 11 moos lawm. Hlais ib pliag mus noj su seb tag npaum cas na. Tuaj tau lig zog ces hlais tsis tshua qig. Phauj Ntxawm thiab Phauj Sua saib peb hlais nplej os. Thaum ub nej nyob peb sawv daws tuaj hlais ua ke, tam sim no nej tsis nyob ces peb tuaj hlais xwb na. Nej tsis nco qab peb lub neej ua liaj ua teb no li os, nej pes nyob deb deb. Saib kom nej nco qab hais tias peb tseem nyob li qub noj li qub ua li qub no na. Tsom tsis laib ntau, tsom me ntsis me ntsis rau nej saib xwb ces kom nej nco qab tias peb lub neej tsis tau hloov li na, peb tseem ua li qub tas li xwb. Xyoo no yuav laib pes tsawg hnab mas neb xav na? Kab tias tau xya yim caum ntag lauj. Tsev no twb tsis muaj dej twb ua tsis tag li yom. Tsev no ces tsis los nag li ces tsis muaj dej li ces yub kab laus tag ces no twb tsis laib ua liaj tas ne ces tau 20 tawm hnab xwb tsev no na. Ho xyoo no ces ho muaj dej nag ces ho laib ua, ces ua laib tag nrho cov liaj thoob plaws puag pem li na. Tsev no ces ua ib nrab ntawd rov qab los xwb, ces laib tsawg tsawg xwb. Lub caij cog liaj ces tsis tshua los nag tiam sis lub caij hlais nplej no ces ho los los nag ces nplej twb siav siav los tseem ho twb tsis tau hlais nplej thiab ces tseem tos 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 ntau hnub thiab ces cov nplej twb muaj ntsis ntsaum. Tej tug twb los los rau hauv ces yus hlais ces yus tseem tau xaiv xaiv thiab na thiaj li hlais laib thiab na. Peb los hlais nplej tav su ces peb los npaj noj su na. Npaj noj su ces Nkauj Xwb nkawd noj fawm kauv, noj fawm kauv tom liaj no ntim nqa tuaj tag kis no mus yuav tom tab laj. Npaj siab peb yuav noj su na, tshav ntuj nrig xwb. Nqa dib tuaj noj thiab. Ua qab tshaj lub koj, lub koj laus laus koj thiaj qab. Los riam tuaj peb phua dib noj Nkauj Xwb. Phua dib noj na. Qab tiag tiag, liab ploog xwb. Tab rhuv xwb, lub no zoo nkauj tiag tiag. Mas yog cov no yog cov dib peb mus de xwb los yog nej mus de dua thiab na? Nkawd rov qab de dua thiab los? Kuv tsis txawj phua dib os. Loj huv no los? Ua ob sab los? Ua yooj yim no xwb, nyias kaw nyias na. Ub, tes los los av es. Nplej pab nyuj los nrog peb noj su si ha. Noj mov ntawm kev no xwb. Daus kees rau peb noj na. Tseem tshuav ces nqa tuaj ntxiv xwb mas yog deb deb na. Cas tsis paub tsis nco ua ib co zaub qaub tuaj peb noj thiab ne yom? Tsis xav noj xwb. Tag kis no tsis qab mus yuav khiv khiav mus ib qho zaub qaub tuaj peb noj ne. Tuaj li no mas kuv xis xis zaub qaub noj qab qab. No mas peb mus nyob nyob tom hlob Vam Tswb lawv sab sab nyob lig lig mas los. Hnov lig zog thiab thiaj npaj tsis npaj thiab thiaj. Nrog peb noj mov ua ke na, qab heev li na. Noj mov tom liaj tom teb no mas qab tiag tiag li na. Noj mov lawm, phoj Ntxawm thiab phoj Sua thiab phoj Mos lawm. Nej saib saib peb na. Nrog peb noj mov lawm, hnub no vas thib tsi ne? Vas thib 5 los? Vas thib 5. Thib 4 na Teeb. Hnub no vas thib 4 na, peb tuaj hlais phoj Mas Yias cov nplej. Luag tej hlais tas lawm, peb yog cov hlais puag tom qab xwb, tej no ces lawv twb ntaus tas hlais tas pais cia tas na, tej liaj no na. Tshuav cov quav nyab xwb. Kua rau cov kua txob los? No es Noj maum taub, maum taub mas xu. Qab tshaj plaws li na, noj zaub noj mov li no na. Rov qab mus hlais nplej dua na, los noj su tsuag tag xwb ces rov qab mus hlais nplej dua. Los sam roj xwb ces muaj zog ces rov qab mus hlais nplej dua na nkauj xwb na. Pais lauj. Pais na. Pais thaum twg los tau. Pais na, rov qab mus hlais nplej dua na thib no na. Tag kis no peb tuaj hauv liaj tuaj tab sis mas tsam no ces no peb tuaj saum toj no tuaj na. Hlais tas cov hauv ces peb tuaj saum no tuaj xwb. Laj laj, laj laj, hla ntswg liag no ces peb thiaj taug kev puag saum roob no pais xwb, hla no sab tod xwb na. Tam sim no peb twb hlais theem pem toj no na. Hlais theem pem toj no tas li no lawm ces kab tias tsaus ntuj ces yuav tas thiab na. Tab tom hlais zom zaws txog tom no. Zoo hlais nplej na. Xyoo no ces laib hlais nplej hnub no xwb, tsis laib mus hlais qhov twg na. Luag tej hlais tag tiam sis yus ho hlais yus thiab, yus mam hlais puag tom qab tom twv xwb na no na. Hnub no tuaj hlais nplej mas noj mov qab tiag tiag li na. Noj mov ntxuag kua txob xwb tab sis qab qab tas zog. Tuaj es ua hauj lwm ces tawm fwm ces zoo li mloog noj mov zoo qab qab tas zog li. Nyob nram tsev ces twb noj qab thiab tab sis zoo nkaus tsis qab na. Ze ze pem lawv pawv nplej pem, tshuav ib pawv nplej pem qhov ntaub xiav xiav pem yog ib pawv nplej pem na, lawv qhov liaj pem lawv twb hlais tas lawm. Puas zoo hlais na me ntxhais? Zoo kawg los. Zoo hlais na. Cov nplej no tab tom zoo hlais, tab tom nquag xwb. Phauj Mas Yees nkawd ua ib nyuag lig zog tom qab no xwb na no. Ua lig zog Nplog cov ces laib hlais tom qab Nplog cov na. Xav tias dhau sij hawm no tiam sis mas tab tom zoo hlais xwb thiab na. Thaij duab rau lawv pab niam tub no na. Ab, muaj koj txav pem toj zog thiaj pom koj me ntsis. Ab, huam thaub qab me me los tau, thaub qab tom ntej zog tau, kom pom sib txig zos thiaj li. Ntsia tuaj tom no, ntsia tom meb no ab huam na. Zoo tas tas, haib tiag tiag thaij duab. Ib leeg rab liag thiaj ntseeg hais tias nej hlais nplej tiag tiag lawm. Tib co haib haib xwb thaij duab hlais nplej ab huam. Thaij li ntau ntau xwb hlais nplej lauj. Hlais nplej, cov nplej tuag tag li. Yuav nto tiag tiag li, yuav nto tiag tiag li ces rov qab muab tso rau nej saib zaug ntxiv na. Yuav tas ces peb yuav laib mus tsev thiab, yuav tsaus ntuj thiab. Ua teb no ib xyoos nkaus tiam sis tuaj ua ces ho ua ib hnub xwb no ces, yog ua ob hnub peb hnub no ces tseem ho nyuaj siab thiab no na. Zoo nkauj tshaj na, hav zoov pem no. Nto luag pem no kiag na. Tag kiag los yog na. Tshuav ib qho me me aiv tod. Pes khee kiag qhov koob me me tom no ntxiv xwb ces tag na. Peb mus ua le le soj sib xoov le le seb leej twg ua leb nrov pais. Mus ua nram ntug no koj ha, es lawv mus hlais lawv peb ua le le na. Lawv twb mus pab ntawd mus tod ces puv ces peb ua le le ntawm koj xwb. Sib xeem ua le le seb leej twg ua leb nrov. Sib xeem ua seb leej twg xub ua nrov ua le le na. Ua me ntxhais, ua txiav ib re nplej me me ntawd coj los nrws nrws kom nws thiaj li nrov mas. Lub hnub qaij kiag puag tid na. Peb sib xeem ua le le seb leej twg ua nrov na. Peb ua le le no, Ntxawm Ntxawg ua nrov. Ib no peb tsis luag li ua tshav ua hlais nplej hnub no, tshav kub kub saib saib. Me ntxhais ua koj li tsuag tsuag thiab koj li nrov li cas na? Niam ntxawm tus nrov laus laus. Ib tug nrov mos le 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 no, niam ntxawm tus nrov laus laus puv no. Puas nrov na? Ua le le. Ua le le, yog ua le le kom nrov nrov tshuab kom ti nkaus tsev. Koj tus saib nrov laus los nrov mos me ntxhais? Xav luag thiab yog. Hlais nplej hnub no ces kom ntsib si nkawd ua le le no ces niam ntxawm ua leb nrov no ntsib si ua tsis nrov. Ntsib si ua tas zog ib pliag seb puas nrov na. Pais peb mus, lawv mus tsev tag li os, lawv mus tas rau puag nram ub nrad li os. Pais, hlais nplej tas ces peb mus tsev na. Ua le le los nrov tib si thiab na. Xyoo no ces hlais nplej los xaus li no xwb na. Hlais hnub no ces xaus hnub no xwb na, rau qhov tias luag tej hlais tas lawm ces no tshuav peb thiaj li hlais puag tom qab lawm xwb na. Es zoo siab os nej sawv daws caum caum no peb pab niam tub no ib hnub no thiab na. Zoo siab thiab ua tsaug nej lub sij hawm caum caum peb tuaj hlais nplej ib hnub no. Ob peb hnub tom ntej no ces peb tuaj muab cov nplej no sau ces coj mus ntaus tas coj los cia hauv txhab lawm ces ho yuav npaj noj peb caug thiab na. Es no thov kom no peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo los txais tos xyoo tshiab ua ke na. Peb mus tsev lawm. Pais, es nrov ib tug xwb los au li ntawd xwb mas rau qhov tias tus koj nrov ib leeg xwb muaj hmoo tas tas nws cas nrov ib tug rau peb mloog peb cas luag ib teg thiab. Peb tsis mos es peb thiaj leb tus laus laus xwb. Nej cov khau seb nyob qhov twg mus nrhiav khau lawm. Nyob pem saum roob saud los? Los txog ntawm tsev no ces peb los npaj khoom. rau hauv tsheb ces peb yuav mus tsev na. Peb rov qab mus tsev na. Los nce tsheb no ces yuav mus tsev na. Pais nce lawm ntxhais lawm. Tes no cas na, tsis tes na, mus zaum saud. Los yog pais ko taw pem ua ntej xwb, yog nej tsis tau xav nce na. Cia phua ntsuav nce kab toj no nto peb mam nce los tau. Peb mus puag pem mus caum sib caum puag pem. Mus los peb mam mus nce pem los tau mas. Kav tsij thaub mas kuv mam txav. Lawv nyob saud tas. Pais kiag tod koj mam thaub los nrad thiaj li laib mas. Pais kiag puag tom rooj vag koj mam rov qab los. Mus li koj ces koj thaub los puag nrad. Thaum les sab nrad kiag ntag. Mus laib ces mus xwb. Pais, pais lawm pem mas nce pem los laib. Sib sib zog, sib sib zog. Saib yog ob sab xwb, koj txhob saib tom qab. Tib no ces nto tib no na. Tau, tau li koj xwb, los mus xwb. Laib os, txhob lem heev os. Ua cas tawm nyuaj nyuaj thiab qhov no. Lem kiag pais na. Lem kiag pais laib os. Qhov niag me me no xwb cas tawm nyuaj luaj thiab qhov no na. Nplua nplua. Hlais nplej ib hnub no ces peb los txog tsev na. Los txog tsev lawm. Es koj mus toj xwb thiab. Nthe na yog na. Peb los txog tsev ces sib ntsib dua na.